worship kuribole hikaile, prayer meeting te bohibole hikaile, aro church te anibole apni laga bacha ke hikaile, apni Saitan pra jiti jabo. Praise the Lord. Ki pra jitibo? Saitan pra jiti jabo. Aibi Psalms 8 number 2 te poribo. Bible ena koise, "From the mouth of children and babies come songs of praise to you. They sing of your power. They sing of your power to silence your enemy who are seeking to revenge." Kiman powerful ase itu kotha, hunibi to. Bible laga baikyo pra, Ishwar laga kotha pra ki koi ase koile to hole, itu bacha khan to hole, ami khan laga bacha khan to hole, baby, chutto bacha khan to hole, Ishwar laga gana kuribo. Jetia ekta bacha to Ishwar laga gana kurine praise kuribo, Ishwar laga takot ke tai khan proclaim kuribo. Ishwar laga takot laga gana kuribo. Ishwar laga takot te tai khan age buribo. Aro apni aro moi laga dushman hari jabo koise. Praise the Lord. Apni aro moi laga ki haribo? Dushman haribo. Enemy hari jabo. Juntu pra apni ke morabole bisrai ase, juntu pra apni ke girabole bisrai ase, juntu pra apni ke barbad kuribole bisrai ase, apni laga bacha laga worship pra apni ke jitibole dibo. Praise the Lord. Hallelujah. Hoile bi aji moi khan la bacha khan Ishwar laga praise kuribole hiki ase na nai? Bacha ekta gana kuribo lage Ishwar laga. Bacha ekta Ishwar laga praise kuribo lage. Bacha ekta Ishwar laga worship kuribo lage. Bible koi, bacha chutu ekta Ishwar laga gana kura tu Ishwar laga power ke proclaim kore, power ke declare kore, power ke tai khan andhakar prithibi te larai kuribole pathai diye. Aru itu gana pra apni aru moi laga dushman hari jabo, apni aru moi laga enemy hari jabo. Juntu manu moi ke revenge lobole bisrai ase, juntu manu moi ke girabole bisrai ase, juntu manu moi ke khatam kuribole bisrai ase, khali apni laga pratna nohoi, apni laga bacha pra bi apni bachi jabo. Praise the Lord. Itu Ishwar laga kotha ase. Apni laga, moi laga bacha keneka gana kuri ase ghor te? Apni aru moi laga bacha gana, Ishwar laga gana hikibole pari ase na nai? Apni aru moi laga bacha Ishwar laga kotha te grow hobole pari ase na nai? Apni aru moi laga bacha Ishwar laga mahima te, worship te, prayer meeting te, nohole bi devotion te, church te ahi ase na nai? Besi bacha khan pratna kuribo koile bacha khan ke side korai diye, tolat ase. Itu wrong ase. Hallelujah. Kile bacha ke iman morom kuribo? Kile bacha ke iman morom kuribo koile, bacha ekta Ishwar pra dia laga reward ase. Bacha ekta Ishwar pra dia laga reward ase de. Aru itu reward tu hole apni aru moi karne blessing ase. Blessing ase bacha khan tu Ishwar pra apni aru moi ke dia. Itu blessing ke ami khan blessing nisna sai ase na nai? Moi laga agape bimar hoile moi ke koi, "Baba, pratna kuri dibi na," koi. "Dawai manga agote pratna kuri dibi," koi. Aru moi pratna kurile tai najane, "Eh, bhal hoise," koi kene uthi kene berai. Bishwas tu sabi na. Apni laga bacha apni keneka sai ase? Remember one thing, children tu hole, bacha tu ekta gift ase de, Ishwar pra dia laga. Puruskar ase de, reward ase de. Itu blessing ke naharabi. Blessing laga matlab ke janibi. Itu value ke janibi. Apni aru moi laga bacha gana kuri thaka tu hole, Saitan logote larai kuri thaka kotha hikibole pari ase. Apni aru moi laga bacha khan Ishwar laga praise kura tu hole, apni aru moi laga dushman ke khotom kuri dia tu hikibole pari ase. Apni aru moi laga bacha ke worship te na anibo, praise te na anibo. Kot loi kene jai ase apni laga bacha? Apni loi kene jai ase de. Kot loi kene jai ase? Yad kuribi. Ekta kotha yad kuribo moi khan. Ami khan ke bona Parmeshwar pra Baba ama ke ekta instruction dise. Ekta command dise. parents khan ke ekta command dise. Keneka wala command dise koile tu hole, apni laga bacha ke moi la kotha te dangor kuribole hikai dibi. Bible te koi ase, apni la bacha khan ke moi laga kotha te hikai dibi, dangor hobole hikai dibi. Jetia tai khan moi la kotha te dangor hoi kene hiki jabo, apni khushi laga ekta baba ama hoi kene thakibo koise. Praise the Lord. Ishwar pra dia laga instruction, Ishwar pra dia laga command tu hole apni aru moi khan baba ama khan neglect kuri ase to. Bacha tu paise, hole bi Ishwar juntu pra bacha dise, itu laga instruction lobole nai. Jun pra bacha dise, jun pra ami khan ke gift dise, jun pra ami khan ke blessing dise, jun pra ami khan ke reward dise, itu reward dia Baba Parmeshwar Creator pra koi ase, tai laga instruction baba ama khan ke dia ase, tai laga agya baba ama ke dia ase ki apni laga bacha moi laga kotha te baribole hikabi, moi laga character te baribole hikabi, moi laga knowledge te, moi laga wisdom te baribole hikabi koi kene Parmeshwar pra koi ase. Apni aru moi la bacha Ishwar pra dia laga instruction te jetia baribole hiki jabo, Ishwar laga knowledge te, character te aru wisdom te, apni aru moi ekta baba ama, asis laga baba ama hobole ase de. Asis laga baba ama hobole mon, hobole ase. Hole bi moi khan baba ama ki kuri ase koile neglect kuri ase. Interest nai to bacha khan ke church te loi kene jabole. Interest nai to bacha khan ke worship te loi kene bohibole. Interest nai. Ami khan Ishwar phale loi kene aibole ami khan mon nai. Itu karone ami khan logote eku bi blessing nathaka nishina ekta boi ase. Bacha khan loi kene kandi ase. Bacha khan loi kene tension te ase. Bacha khan ke loi kene depression te jai ase. Bacha khan ke loi kene suicide kuri ase. Kile mane bhal kotha dibole napara karone. Proverbs 23 laga 24 ke ekbar sabo. Proverbs 23 laga 24 te besi powerful kotha koi kene ase, hunibi. A righteous person, parents have good reason to be happy. You can take pride in a wise child. Sabi to, Isor laga kotha kiman powerful koi ase. Ekta bhal baba, ekta righteous baba tu hole tai laga bacha loi kene besi khushi hobole reason khan ase koise. Besi reason khan ase. Kile mane tai laga bacha tu hole tai laga pride ase. Why? Because tai laga bacha tu hole Ishwar laga wisdom te, knowledge te aru character te grow howa laga bacha ekta ase. Praise the Lord. Itu karone itu baba koi thake, "What a pleasure to have a child who are wise." Kiman dangor pleasure, kiman dangor blessing, kiman dangor asis ekta bacha. Juntu bacha ke loi kene ami khan proud kuribole pare. Eneka bacha banabo lage de. Eneka bacha moi khan laga church te lage de. Eneka bacha moi khan laga fellowship te lage de.